RT jual kokak. Ah, apaan belu ah? Urusan. Jual kokak jual nih. Enggak, kokak buat apaan? Lalap ora enak. Capek ada, Bang. Bang apa dia tuh? Bong. Ya. RT, jangan laporin sama Pak RT. Dah, ayo urusan dulu. Ya, saya dipecat dah sama bapak saya. Pusing bikin tukang kokak tuh berdua. Yuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullah. Pak RT, ada apa Pak RT? Nih mau urusan nih, bocah. Lah ini buat tukang sulap, Bukan tukang sulap ini pemborong nih, apa? Pemborong. Pengembang. Iya, Pak. Jadi begini, Pak. Ini si Jabrik. Baru kerja hari pertama udah bikin ulah dia. Bikin ulah apa dia Pak RT? Ini pengembang kita dijewer kupingnya tadi. Saya lihat sama si Jabrik. Duduk dulu Pak RT, duduk, Iya. silakan, silakan. Ya dah. Oh, maksud Pak